سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih fid din wad dunya wal akhirah. Faslun ay hadza faslun, bermula ini satu fasal. Syurutu jam'i taqdimi arba'atun, bermula syarat-syarat jamak takdim arba'atun, 4. Jamak takdim itu artinya mendahulukan asar ke zuhur, mendahulukan takdim artinya mendahulukan asar tarik ke zuhur, isya tarik ke maghrib. Nah, syaratnya 4. Kalau hendak menjamak itu syaratnya 4. Yang pertama al-bada'atu bil ula, memulai dengan sembahyang pertama. Sembahyang pertama itu zuhur misalnya. Lawan asar berarti dahuluakan zuhur. Maghrib lawan isya dahuluakan maghrib. Nah, itu syaratnya nih tuh. Dahulukan yang pertama. Kemudian yang kedua waniyatul jam'i fiha, niat menjamak fiha pada sembahyang pertama, fiha bil ula, pada sembahyang pertama. Jadi niat menjamak itu di sembahyang pertama. Misalnya kita menjamak asar dengan zuhur. Nah, di waktu zuhurnya tuh niat menjamak. Di waktu zuhurnya itu kita niat menjamak. Niatnya itu bisa di takbiratul ihram, bisa di pertengahan, bisa di sebelum salam. Nang penting niat menjamak itu dalam sembahyang yang pertama itu. Bisa takbiratul ihram langsung berniat menjamak. Kepanjangan niatnya bila kita kada mahir bisa waswis jadinya. Artinya atau di pertengahan atau di pampihan sebelum salam. Jadi sebelum salam misalnya kita sembahyang zuhur dulu lah. Aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat. Kisah menjamah aja bang dahulu kita nih. Aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Sembahyang zuhur 4 rakaat. Nah, sebelum salam, waktu zuhur teh sebelum salam, berniat di hati, sengaja aku menjamak asar dengan zuhur. Sengaja aku menjamak asar dengan zuhur. Karena Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Keluar sudah kita pada zuhur. Nah, kemudian wal muwalatu bainahuma, mualat bersambung bainahuma antara keduanya. Mualat itu artinya berturut-turut bersambung, maksudnya jangan ada tahalat dengan halat nang lawas. Jadi imbah menggawi zuhur, ketika kita niat menjama dengan asar, jangan ada pahalat. Maksudnya kalau misalnya berwirid panjang dahulu, jangankan minum kopi, jangankan makan wadai dulu, wirid panjang aja jangan dulu. Berwirid panjang aja jangan. Apalagi hendak mengupi-ngupi, berwirid saja kada dahulu. Jadi begitu tuntong salam zuhur, langsung berdiri. Nah, lalu qamat saja kan, azan panjang ada usah, qamat saja. Itu mualat itu bersambung, berturut-turut itu maksudnya bersambung. Jangan tahalat. Itu.
muntahalat kena kadesah menjaman itu. Jadi imba salam langsung berdiri. Imba salam berdiri, qamat, nah lalu berniat. Niatnya macam apa? Kayak biasa juga kan. Niat aku sembahyang fardu asar 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Nah, kayak itu aja niatnya. Niat jamaknya Bang, sudah niat jamaknya. Di mana? Di sembahyang zuhur. Ada waktu sembahyang asar, tidak ada lagi disyaratkan niat menjamak di situ. Kemudian wadawamul uzri nang keempat berkekalan uzur. Uzur nang membolehkan seseorang untuk menjamak. Misalnya inya menjamak karena musafir, maka berkekalan itu artinya uzur musafir terus. Jadi kalau misalnya inya menjamak karena sebab musafir, karena sebab inya musafir, waktu di Banjar menjamaai zuhur, lawas asar, sekalinya di tengah-tengah waktu sembahyang asar nito, inya berniat aku hendak mukim aja, nah di Banjar rame di Banjar nih, nah batal lah menjamaknya tuh sudah. Batal karena uzurnya hilang dengan niat mukim, dengan niat bagana nito. Jadi terus menerus uzurnya itu sampai selesai daripada dia sembahyang menjamak itu. Tulak ke Tanjung menjamaai jamak tamam, zuhur 4, asar 4, boleh. Tulak ke Berabai, boleh menjamak, tapi jamak tamam, zuhur 4, asar 4. Tapi syaratnya na 4 nang ini gawi. Dimulai dengan nang pertama, zuhur dahulu akan. Niat menjamak di waktu zuhur, kemudian mualat bersambung, artinya berturut-turut bersambung antara kedua sembahyang itu, jangan tahalat, jangankan lawan pandir dunia, makan minum, bahkan wirid panjang aja kada. Itu mualat ngarannya tuh. Dan terus menerus uzurnya. Nah, kalau uzur safar terus menerusnya musafir sampai tuntung sembahyang kedua. Jadi kalau kita tulak ke Tanjung dikatik-katik misalnya tulak ke Tanjung jam 11 sampai di Tanjung zuhur. Gawiya zuhur asar, namun dikatik-katik sampai ke Bungin nang ini jam 4 jam 5, ada Bapak. Tapi bila dikatik-katik boleh ke Bungin ini jam 3 belum asar lagi. Nah itu biasa sebenarnya asarnya. Karena uzurnya hilang sebelum masuk nang waktu nang kedua. Pahamlah. Itu aja caranya. Kadang alih kada. Faslun hadza faslun syurutu jam'i ta'khir ithnani. Syarat jamak ta'khir 2. Lebih mudah lagi jamak ta'khir nih. Ta'khir itu artinya manunda maghrib ke isya, manunda zuhur ke asar. Itu syaratnya 2 aja, ithnani 2. Pertama niyatut ta'khir, niat manunda sembahyang. Niyatut ta'khir, niat manunda sembahyang. Waqad baqiya, dan sungguh tersisa min waqtil ula, daripada waktu sembahyang pertama, ma yasauha, sesuatu yang meluasi itu waktu akan sembahyang. Artinya berniat menunda sembahyang itu di waktu sembahyang pertama. Nang bilanya dikira-kira sempat menggawi sembahyang itu, amun misalnya berniat misalnya menunda zuhur ke waktu menunda zuhur ke waktu asar, tapi di waktu nang hendak asar sudah paribasanya hanya sarakaat zuhur sudah masuk asar, itu hukumnya mengqadha sudah. Hukumnya mengqadha, berdosa sudah.
menunda maghrib ke waktu isya, tapi berniat menunda itu di waktu nang seandainya inya gawi maghrib paling serakaat masuk waktu isya, nah itu mengqadha hukumnya sudah. Jadi perbedaan jamak takhir lawan mengqadha itu sebenarnya di waktu berniat aja. Kalau mengqadhanya kada berniatan, nya desa hendak menunda zuhur ke asar. Atau nya karena keasikan dunia ada menggenang lagi waktu sembahyang. Nah, akhirnya mengqadha. Tapi kalau jamak takhir itu misalnya kita dalam perjalanan mulai Paringin ke Banjar. Lalu di tengah jalan sampai di Berbे zuhur masuk. Ujarku baik sampaian ke Banjar hanah nyaman aku beberesi awak di Banjar. Nah, jadi artinya hendak menunda zuhur ke asar karena dikatik-katik sampai ke Banjar misalnya jam 4. Dikatik-katik misalnya. Karena tulak mulai jam 9 misalnya. Sampai di Binuang misalnya zuhur baik sampai ke Banjar ha. Kira-kira Banjar jam 4. Nah, baniat sengaja aku menunda zuhur ke waktu asar. Di hati baniatnya di waktu zuhurnya itu jangan nang mipit waktunya hendak asar hanya baniat jam 1 kah atau begitu orang azan di masjid di Langgar di jalan itu pasang niat sengaja aku menunda zuhur ke waktu asar. Nah, santai ya lagi hendak guring kah hendak apa lagi sampai akan ke Banjarnya ada berdosa lagi karena sudah niat menjama sampai ke Banjar bersih awak nah sembahyang. Nah mana nang didahuluakan tartib kalau sembahyang seorangan sesuai tartib zuhur dahulu hanyar asar. Kalau sembahyang seorangan amun di Banjarnya hendak berjemaah nah empati asar kada apa-apa imbatun asar hanyarnya melaksanakan zuhur. Dan jamak takhir ini kadada sunat kadada syaratnya mualat bersambung tuh kada. Jadi imbang gawi zuhur dahulu santai-santai atau bawirit panjang dahulu no hanyar gawi asar kada apa-apa. Karena syaratnya kadada di sini mualat kadada. Nah, jadi jamak takhir itu 2. Niat menunda dan sungguh tersisa daripada waktu sembahyang pertama sesuatu yang maluasi akan sembahyang itu. Nah, yang kedua wadawamul udhri berkekalan uzur ila tamami tsaniyati sampai sempurna tsaniyah sembahyang kedua. Sampai ibarat musafir. Nah, sampai habis sembahyang tetap inya musafir kadada niat mukim kadada niat hendak bagana kadada. Ibarat niat uzur menjama itu karena garing. Misalnya garing, ini ada orang garing. Zuhur kada kau sembahyang. Berniat sengaja aku menunda zuhur ke waktu asar karena Allah Ta'ala. Nah, si garing ini istirahatnya dahulu dan nyaman benar aku di Makkah. Itu waktu garing tuh. Waktu garing tuh jadi zuhur kutunda jadi berapa banyak istirahat tuh bang. Zuhur berniat menjama takhir. Sengaja aku menunda zuhur ke waktu asar karena Allah. Nah santai sampai 5:30 dikira dikati-kati 5:30 atau lebih. Nah, karasi bepuat karasi bepuat buudu sembahyang gen berduduk aja kawa juga Allah sembahyang. Jadi zuhur dahulu hanyar asar. Nah kada lawas maghrib tuh. Kada lawas maghrib itu jamak takdim. Nah, jamak takdim niatnya sama aja aku sembahyang fardu maghrib
karena aku kebetulan musafir kan, maka itu jadi aku jadi jamak kasar aku pakai, jadi zuhur 2, asar 2, maghrib 3 bang, maghrib 3, kadang kau 1, kadang maghrib. Jadi maghrib jadi di waktu maghrib tuh hendak salam berniat sengaja aku menjamak isya dengan maghrib karena Allah. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Hanya sembahyang pulang. Aku sembahyang fardu isya 2 rakaat mengkasar karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Sembahyang isya 2 rakaat mengkasar, jauh pang musafirnya. Nah tontong berabah pulang. Nah, jadi 1 kali gerak kita 4 waktu kita laksanakan. Bila nang kada paham masalah jamak kasar nih, betakon kada apa-apa. Faslun ay hadza faslun syurutul qasri sab'atun. Syarat-syarat mengqasar 7. Ayyakuna safaruhu marhalatain, bahwa adalah musafirnya itu 2 marhalah. 2 marhalah itu kurang lebih 88 pal. Kurang lebih 88 pal. Diganapakan 90 ada apa? Ada anunya. Jadi 1 marhalah itu kurang lebih 45 pal. Jadi 90 amun anune amun nang dia 88,704 meter, 88.000 kalau 88.000 meter apa 88.000 per apa 704 meter kayak itu kah? Itu sudah ganapakan aja 90 pal. 90 pal. Memang ada pendapat yang banyak pada itu. Nah, jadi kalau kita ambil di tengah-tengah, anggap 1 marhalah itu 45, berarti 2 marhalah itu 90 palan. Nah itu boleh sudah mengkasar dah, boleh mengkasar. Dan afdal mengkasar kalau kita musafir nang panjang, itu afdal mengkasar daripada nang tamam. Karena Allah Ta'ala itu katuju dengan hamba nang memakai dengan keringanan-keringanannya. Jadi kalau kita tulak ke Banjar, jamak kasar itu afdal. Jamak kasar karena itu rukhsah bagi orang yang musafir panjang. Afdal itu jamak kasar. Nah, kalau ditakuni berapa aja bolehnya seseorang tuh jamak kasar, tuh ulama khilaf. Ada mengatakan orang musafir tuh boleh 3 hari jamak kasar itu. Ada mengatakan seminggu, ada mengatakan setengah bulan, ada mengatakan 19 hari, ada mengatakan sebulan, ada mengatakan sampai habis urusan. Sampai habis urusan. Seandainya, artinya aku bila habis urusan aku boleh. Sehari habis urusan boleh. Jadi Makassarnya ternyata kada habis sehari. 2 hari kada habis, 3 hari habis. 4 hari, bahkan sebulan, 2 bulan urusannya kada beres. Misalnya, nah itu boleh jamak kasar terus. Nah, boleh jamak kasar. Buat jamaah haji jarang bang jamak kasar ini karena mengambil afdal sembahyang di Masjidil Haram. 1 rakaatnya berganda 100.000 rakaat. Tapi ketika kita ditimpa garing, kada kawa ke masjid, tapakai benar jamak kasar nih. Artinya boleh jamaah haji itu tetap jamak kasar selama 40 hari itu boleh. Karena ini niat hendak bulik kayaknya bila selesai urusannya berhaji. Bahkan kalau waktu nang Armina ngarannya Arafah Mina, hari Armina Allah Arafah Mina Muzdalifah itu mengkasar
jamak kasar. Nah, kalau orang kalau tulak ke Arafah, itu di Arafah jamak kasar aja tuh. Nah, tulak di Mina pulang selama 3 hari jamak kasar aja juga. Apa aja? Karena Rasulullah macam itu. Ketika sidin wukuf di Arafah, ketika sidin mabit di Mina, sidin jamak kasar. Nah, jadi kalau orang yang musafir 2 marhalah kurang lebih 90 pal itu afdalnya itu mengqasar. Mengqasar tuh beda dengan jamak. Jamak itu menggabung sembahyang. Zuhur lawan asar digabung. Kalau qasar itu memperpendek rakaat. Zuhur 4 jadi 2, asar 4 jadi 2, isya 4 jadi 2. Nah itu qasar ngarannya. Jadi kalau jamak itu boleh musafir pendek, musafir panjang. Jamak itu boleh dengan sebab garing, bahkan menjamak itu boleh dengan sebab hujan. Nah, kalau qasar itu khusus bagi orang yang musafir panjang. Itu aja. Ada deh sebab yang lain. Jadi sebab boleh mengqasar itu hanya satu, musafir panjang. Musafir nang jauh. Itu gin syaratnya napa? Syaratnya di samping musafirnya itu mencapai 2 marhalah, perjalanannya 2 marhalah kurang lebih 90 pal tadi. Nang kedua, wa ayyakuna mubaha, bahwa adalah musafirnya itu, bahwa adalah safarnya itu mubaha, boleh. Jadi kalau niat mulai bungin ini ke Banjar hendak niat merampok, nah, itu kada boleh mengqasar. Nah, niat apa kah? Niat hendak bertemu ayang beb. Nah, bini kada. Niat bertemu pacaran ke Banjar udah boleh. Madaniyah ada boleh mengqasar nih itu maksiat nih tuh. Wal ilmu bijawazil qasri, dan mengetahui dengan kebolehan mengqasar. Artinya intinya berilmu juga. Berilmu tentang qasar itu. Bahwa qasar ini dibolehkan, bahkan afdal bagi orang yang musafir jauh. Wa niyatul qasri, dan berniat mengqasar indal ihrami, ketika takbiratul ihram. Nabi lawan menjama tadi. Kalau menjama bisa di takbiratul ihram, bisa di tengah-tengah sembahyang, bisa di akhir sembahyang. Hendak salam berniat menjama. Nah itu boleh. Kalau mengqasar mau kada mau harus di takbiratul ihram. Nawaitu usolli fardhu zuhri rak'atain qasran lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardhu zuhur 2 rakaat mengqasar karena Allah Ta'ala. Itu harus disebut, harus di takbiratul ihram. Kalau hendak niat mengqasar harus di takbiratul ihram. Kemudian wa antakunas salatu rubaiyatan, bahwa adalah sembahyang itu rubaiyah, 4 rakaat. Sembah itu rubaiyah 4 rakaat. Jadi kalau sembahyang itu 3 rakaat, kada kau dikasar-kasar jadi 1. Sembahyang itu subuh dikasar jadi parai. Ada maon itu. Kemudian wadawa musafari, berkekalan safar, berkekalan musafir ila tamamiha, sampai tamamiha, sempurnanya sembahyang. Sempurnanya sembahyang. Artinya dalam sembahyang itu kada niat hendak jadi mukim. Tulak ke Makkah misalnya, hatan sembahyang mengqasar di hati dan niat
aku hendak begana di Makasih aja begana ada bebulikan jadi mukim ngarannya hendak bini Arab. Nah, batal sembahyangnya. Kemudian wa alla yaqtadiya bimutimmin, bahwa tidak mengikut dia dengan mutimmin, orang yang sembahyang tamam. Wa alla yaqtadiya, bahwa tidak mengikut dia bimutimmin, dengan orang yang mutim, sembahyang tamam, sembahyang sempurna. Fi juz'in, pada bagian, min salatihi, daripada sembahyangnya. Jadi orang namang qasar ini kada boleh maumpati orang yang sembahyang tamam. Bila hendak berjamaah sama-sama pada mangkasar, berarti ditakuni dahulu bila hendak nonton mapian jamaah mangkasar iya, nah baumpatan. Ada nang kawan nang sambar nang ikut-ikut tah. Nah, sehingga di Pulau Pinang orang mumpati. Ada apa orang Mangkasar? Nah, pas orang tamam ya Pak, umpati tamam aja juga. Eta. Faslun ay hadza faslun. Sini ada kalau pertanyaan. Nah. Madani ada kan Madani? kita digesak itu bercanda ya, karena apa? Insyaallah hari malam Kamis kitab ini harus tamat. Jadi malam Kamis itu kita tarawih, kita tamakan. Nah, di tarawih malam Kamis. Jadi habis langsung bertamat kitab ini. Nah, langsung berselamatan kan? Yalah. Berarti paham aja lah. Paham aja lah. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Faslun ay hadza faslun. Syurutul jumu'ati sittatun. Syarat-syarat Jumat 6. Syarat-syarat Jumat sittatun 6. Yang pertama antakuna kulluha, bahwa adalah seluruh Jumat fi waktu zuhri, pada waktu zuhur manggawinya. Jadi kalau seandainya ada di satu daerah misalnya Jumat itu karena hari panas ditunda lah ke jam 3 menaungakan are. Misalnya, ada Bapak. Tapi begitu artinya Allahu Akbar misalnya. Jadi harus Jumat itu harus sampai salam di waktu zuhur terjadinya. Jadi kalau misalnya sarakaat aja taka asar itu sempurna akan zuhur. Nah, jadi artinya kada kaum gawi Jumat 2 rakaat. Jadi ketika sarakaat misalnya taulihi Jumat nih masuk waktu azhar, berarti sudah di luar waktu zuhur. Kalau sempurna akan Jumat itu jadi 4 rakaat, jadi zuhur ngarannya. Nah, niatnya Jumat tapi gawiannya zuhur. Wa an tuqama fi khuttatil balad, bahwa dilaksanakan Jumat itu pada garis negeri, artinya dalam negeri, artinya dalam garis dalam wilayah negeri, kada di luar. Bahari itu kalau setiap negeri itu nah ada pagarnya untuk melindungi daripada musuh, untuk melindungi daripada musuh. Lalu setiap negeri di Madinah ada parit lagi, parit bahari zaman Nabi itu kan. Nah, dan setiap negeri itu, kota itu ada garis, ada garis atau napa kita tuh napa benteng. Nah, setiap kota itu ada benteng untuk melindungi negeri itu dari serangan musuh. Nah, jadi artinya ketika kita melaksanakan Jumat itu harus di dalam kota itu. Jadi ibarat ini kota. Nah, ibarat ini satu kitab ini kota, nah begari bebintingnya sana. Jadi Jumat tuh harus di dalam. Kada mau di sini. Di luar kota tuh kada mau. Nah, sekarang ini sulit. Wah, ini kada lagi garis anu ada lagi ini.
Mana ada, bahkan setiap ada masjid. Sebelum ada masjid, ada masjid. Nah, lalu akhirnya ulama Syafi'i, karena sekarang ini kan ada lagi nang kayak bahari nang di dalam khutbah ini kan ada lagi batas nang artinya nang buah ini nang batas nang kayak bahari ada benteng, ada apa? Ada pagar pembatas ini kan ada lagi. Wah ini. Nah jadi nang mana nang dalam kota, luar kota, semuaan dalam kota wah ini. Dan masjid pun sini ada, sini ada, sini ada. Nah lalu ulama-ulama Syafi'i itu, di antara ulama Syafi'i itu ada yang menetapkan jarak antara masjid ke masjid itu, jarak antara masjid ke masjid itu paling tidak 2 pal. 2 pal. Itu ulama Syafi'i. Kita bahas ulama Syafi'i dulu. Karena ulama Syafi'i itu berpendapat bahwa tidak sah dalam satu kota dilaksanakan 2 Jumat. Mereka itu berpatokan zaman Nabi, bahwa di zaman Nabi itu banyak, lihat di Makkah, di Madinah tuh ada masjid Bilal bin Rabah, ada masjid Abu Bakar, ada masjid Ali, ada masjid Umar bin Khattab. Tapi ketika Jumatan masjid itu kosong, semuaan menyatu dengan Rasulullah di Masjid Nabawi. Nah lalu di situ ulama Syafi'iyah berpegang bahwa Jumat itu hanya dibolehkan dalam satu wilayah. Nah wilayah itu itu mencakup kota tadi. Nah kalau misalnya masjid itu sasak, ulah pelibaran. Nah kalau kada kawa juga hendak membangun juga masih bahasa. Nah lalu ditetapkan oleh sebagian ulama jarak antara masjid ke masjid yang lain itu paling kurang sekitar kurang lebih 2 pal. Paling kurang. Ada mengatakan lebih harus 3 pal. Itu pendapat daripada mazhab Syafi'i. Nah, di luar Syafi'i, di luar mazhab kita Syafi'i, dan ini menjadi rahmah bagi umat, bahwa sebagian ulama mereka berpendapat bahwa sah saja dalam satu kota itu ta'addudul Jum'ah, berbilang-bilang Jumat. Nah, jadi ada aja ulamanya juga yang mengatakan boleh aja dalam satu wilayah itu ta'addud Jumat, berbilang-bilang Jumat. Di sini Jumat, di sana Jumat, di sini Jumat. Boleh aja. Dan ini yang banyak dipakai orang mana. Nah, cakat tidak sulit diparingin. Kenapa? Dibungin Jumat, Subarang Jumat, situ Jumat, batu piring Jumat. Nah, cakat tidak. Untung ada ulama-ulama nang. Jadi karena ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Perbedaan para imam itu menjadi rahmat bagi umat. Menjadi rahmat bagi umat. Cakat tidak. Di sini kita bahas fikihnya sapinya dulu pulang. Lihat. Wa antusalla, dan bahwa dilaksanakan Jumat itu jamaatan berjamaah. Berjamaah. Jadi hukum sembahyang Jumat itu wajib berjamaah, tapi berjamaahnya di rakaat pertama aja. Jadi artinya rakaat pertama aja wajib berjamaah. Nanti kalau Jumatnya mazhab Syafi'i
wajib berjamaah melaksanakan sholat Jumat, tapi rakaat pertama aja sempurna. Jadi misalnya ada orang auran, hendak lakas imamnya panjang benar, rakaat pertama Yasin, misalnya rakaat kedua muparakahe lagi orang hendak lakas, boleh aja. Nang pandeng rakaat pertama inya sempurna mengikut imam berjamaah. Misalnya ada nang kayak itu doh kejadiannya doh. Kalau orang masbuk sawat inya mau umpati imam sarakaat, yang penting sarakaat mau umpati imam doh. Orang masbuk bila mau umpati imamnya sebelum rukuk rakaat kedua, berarti tak ulihinya sarakaat berjamaah lon imam, sarakaat berjamaah lon imam, tuntung salam imam tambahi sarakaat aja, karena itu Jumat. Pahamlah? Datang ke masjid masbuk, raja masbuk jangan ini nih, Jumat saja masbuk, apalagi sembahyang yang lain, Jumat saja masbuk. Datang orang sudah rakaat kedua, Allahu Akbar, soalnya orang rokok, berarti kan sawatnya rokok bersama imam di rakaat kedua, taulihilah sarakaat, tuntung salam imam, kurang sarakaatnya, naik menambahi sarakaat. Nah, karena inya sempat berjamaah lawan imam sarakaat, jadi Jumat sah Jumatnya tuh sarakaat aja. Tapi bila datang ke masjid, orang sudah tasyahud akhir, nah berarti kada sawat sarakaat umat imam. Datang ke masjid, tasyahud akhir sudah orang, tasyahud akhir. Maka berniatlah inya berniat sembahyang Jumat karena mau umpati imam. Tapi tuntung salam imam, laksanakan 4 rakaat. Pahamlah? Jadi niatnya Jumat, tapi gawiannya zuhur 4 rakaat. Pahamlah nita? Kemudian wa ayyakunu arba'in, bahwa adalah jamaah itu arba'in 40 orang. 40 namanya pulang ahrara, orang-orang merdeka. Alhamdulillah merdeka aja berataan neneh. Zukuran laki-laki, nangka 40 nih syaratnya. Balighin, balik berataan, mustautinin, penduduk setempat. Mustautinin, penduduk setempat. Jadi kalau umpat mazhab Syafi'i, orang nang sembahyang di masjid perusahaan dalam mundur ada sah. Ada sahnya tuh. Nang perusahaan ditambang dah. Penduduk setempat lah di situ. Semuaan pekerja nang datang di mana-mana. Itu jadi kalau umat mazhab Syafi'i ada sah. Jadi bagi orang nang berpegang teguh dengan mazhab Syafi'i, berzuhur biasa, baik berzuhur biasa. Nah sama nang ta'adud Jumat itu, orang nang beingkut kuat dengan mazhab Syafi'i, ketika sudah terjadi Jumat di mana-mana, inya hendak umpat mazhab Syafi'i, inya tuntung Jumat itu inya kada ba'diyah Jumat, kada inya zuhur 4 rakaat. Itu orang yang kuat beingkut mazhab Syafi'i. Tapi kalau di luar Syafi'i memang ada yang mensahkan itu, ada apa-apa. Nah, tapi kalau orang yang hendak beingkut mazhab sebuting mazhab Syafi'i aja, nah orang fanatik di satu mazhab, apa zuhur biasa tuh. Karena bila ta'adud Jumat itu berbilang-bilang Jumat, di sini Jumat, di sana Jumat, di situ Jumat, di mana-mana Jumat, itu nangsa itu menurut mazhab Syafi'i nang tadahulu tuntung.
tadahulu salam. Ada mengatakan nang tadahulu takbir Jumat. Tapi untung di luar Syafi'i ada aja nang mengatakan sah ta'adud Jumat itu, dan itu nang diperpegangi. Sekarang di akhir zaman ini kita kada kawa fanatik satu mazhab tuh, berat kita. Nah sekarang kayak mustautsinin dah, penduduk setempat dah. Jadi kalau dilanggar di masjid tuh, nah masjid tuh penduduknya tuh hanya orang 30. Nang balik, nang merdeka 30. Lalu datanglah orang-orang musafir singgah di masjid itu umpat berjumat. Mangga napi 40. Kadesah. Itu kita bicara mazhab Syafi'i dulu ini. Kadesah. Jumat itu tuh kadesah, Jumat di masjid itu. Jadi nang 40 tuh harus penduduk setempat. Harus penduduk setempat. Kada boleh pendatang. Jadi penduduk setempat misalnya di situ 37. Bertiga orang musafir, kada sah Jumat. Bejuhur dupang tidak. Kalau kita hendak berpegang kepada satu mazhab Syafi'i. Tapi ada aja nama, kalau mazhab di Syafi'i, mazhab Malik, mazhab Hanafi, ada aja Jumat itu sah walaupun berempat, ya, ada aja juga walaupun berempat sah. Jadi ada aja anunya imam-imam yang lain tuh, jadi ada usah bakarasan. Akbar itu sebelum ada perumahan itu, mungkin baru ada sudah. Sebelum ada perumahan itu ada penduduk sekitar Akbar situ. Yalah, nang berjumat di Akbar tuh datang sini, bangun pegawai, pejabat, anak buah nang datang. Maka pun pegawai ini ada nang dari Barabai, ada nang diarahkan untuk ke Akbar sembahyang Jumatan. Artinya kada ada penduduk nang sekitar Akbar itu kada ada. Maka secara fikih Syafi'i, tapi secara fikih lah, artinya sembahyang di Akbar itu Jumatnya kada sah. Secara fikih Syafi'i. Tapi ini bujur-bujur didengari kena mengantuk kena. Ini pas dia di guru dibungin Jawa desa habis disarang ngurang aku kena. Habis untung Pak Albani kededan ini penitianya. Nah secara Syafi'i, tapi sekarang ini ada perumahan sudah lah. Perumahan di sekitar Akbar ada warganya sudah. Itu mustautin penduduk sekitarnya nih. Nah ada sudah, alhamdulillah dah. Ada sudah mustautin kan. Tapi seandainya kadeda juga, ada aja kaulnya, kan ada aja pendapat ulama yang mengatakan kada syarat, nang penduduk setempat tuh kada syarat. Penting Muslim balik berakal. Nah, ya Imam Syafi'i ini takatat sedikit. Imam Syafi'i ini. Dan harus 40 nih tuh nah. Amun nang imam lain berdua ginsah, berempat ginsah, berjumat nih tuh. Jadi berempat, saikong jadi hatib, saikong ma'asiral, saikong jadi imam, saikong tuang ketuk dauh, pas dah pakai berataan itu tuh. Berempat saja. Untung ada mazhab lain tuh lah. Nah lihatin semuanya nah. Ini nang berat ini tadi kalau wa alla tasbiqaha, dan bahwa tidak mendahului akan Jumat itu
wala tuqarinaha kada maimbai akan Jumat itu Jumatun, Jumat yang lain pitil kal balad pada itu negeri. Nah ini kerasnya mazhab Syafi'i, ini syarat sah Jumat ini nih. Nah, bacaannya tegas benar sini nah, karena memang mazhab Syafi'i seperti itu. Mazhab Syafi'i seperti itu. Wa alla tasbiqaha, dan bahwa tidak mendahului akan Jumat, wala tuqarina kada maimbai akan Jumat, Jumatun oleh Jumat nang lain pitil kal balad pada itu negeri. Karena dalam satu negeri itu hanya boleh satu Jumat. Itu mazhab kita Syafi'i. Nah, itu. Tapi sekali lagi mazhab lain membolehkan aja, boleh aja. Itu. Kemudian wa ayyataqaddamaha khutbatani, bahwa mendahului akan Jumat itu dua khutbah. Nah, jadi khutbah dahulu hanya sembahyang Jumat. Beda hari raya. Kalau hari raya sembahyang dulu hanya khutbah. Faslun ay hadza faslun arkanul khutbatain, rukun dua khutbah itu 5. Hamdulillahi fihima, memuji Allah pada keduanya. Yang kita teranjak alhamdulillah. Nah, itu. Karena itu rukunnya. Alhamdulillah kita. Itu rukun itu. Rukun pertama dalam khutbah. Artinya bila tertinggal kada sah, bila kada ada rukun kada sah. Kemudian wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam bihima, bersalawat atas nabi pada kedua khutbah. Dan bersalawat itu pun harus dengan menyebut nama nabi. Ada boleh pakai dhamir. Kalau nyajak di buku-buku, nah itu mazhab Syafi'i panggitannya. Mazhab lain saja. Mazhab lain saja, tapi mazhab kita Syafi'i, salawat itu harus menyebut nama Nabi. Ada mau nang pakai damir sallallahu alaihi wasallam ya misalnya. Itu harus sallallahu ala sayyidina Muhammad atau Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ada disebut nama Nabi di situ. Kemudian wal wasiyat, dan salawat itu ada pada kedua khutbah. Baik khutbah pertama ada salawatnya, khutbah kedua ada salawatnya. Kemudian wal wasiyatu bittaqwa fihima, wasiat dengan takwa pada keduanya. Usikum wa nafsi bittaqwallah. Itu ada harus tuh, khutbah pertama ada, khutbah kedua ada. Kemudian wa qiraatu ayatin minal Qur'an fi ihdahuma, membaca ayat minal Qur'an dari Al-Qur'an fi ihdahuma, pada salah satu dari khutbah. Salah satu daripada dua khutbah. Artinya membaca satu ayat baik di khutbah pertama atau khutbah kedua. Itu rukun juga. Nah, jadi biasanya orang di khutbah kedua tuh kadang ketinggalan sebelum salawat tuh, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nah, itu satu ayat sudah tuh. Satu ayat sudah. Nah, itu orang khutbah tuh. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ya qala wa sallu ala nabiyikum kama qala Allah, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nah, tinggal lagi rukun yang terakhir apa? Wad du'a'u, dan doa, mendoakan lil mu'minin wal mu'minat bil akhirah, mendoakan bagi orang beriman laki-laki, orang beriman bini-bini bil akhirah, pada khutbah terakhir, pada bil akhirah, pada akhir daripada khutbah. Jadi biasanya kalau kita khutbah itu Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat, dahulukan mu'minat dahulu. Kalau kita berdoa imba sembahyang,
Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Nah, kalau khutbah bagusnya tuh mukmin mukminat karena di sini rukunnya sini. Nah, jadi kalau khutbah bagusnya mukmin mukminat dahuluakan. Mukmin mukminat dahuluakan karena nang berjumat itu mukmin mukminat. Banyak aja kalau muslimin muslimat banyak yang ada berjumat. Nah, itu jadi diutamakan. Nah, dalam nang apa hari nang agung, hari nang mulia. Jadi ketika khutbah itu para hati-hatib nih, ketika khutbah, ketika mendoakan bagi berataan dahulukan dalam penyebutan itu apa mukminin mukminat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Nah, kalau dalam doa itu makam doa itu lebih luas lagi cakupannya. Nah, dahuluakan muslimin, muslimat, hanya mukminin secara spesifik kau jurang secara khusus lagi. Nah, itu. Jadi ada beda toh. Jadi kalau kena jadi hatib kena. Nah, Muhyiddin kena jadi hatib, Jamal kah jadi hatib kena. Nah, jadi bila jadi hatib ketika mendoakan tuh mukmin dahuluakan bagusnya lah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Biasanya orang Allahumma ighfir lana walil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Jadi seorang dahulu. Nah, kalau doa sembahyang Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Nah, itu. Nah, lalu khutbah itu aja rukunnya itu aja. Kada denang syarat rukun khutbah tuh ceramah setengah jam kada ada. Rukun khutbah itu harus nasihat kada ada. Rukun khutbah 5 aja. Dan rukun khutbahnya harus bahasa Arab. Rukun khutbah itu bahasa Arab. Nah. Dan kadada di situ adalah karena nasihat atau ceramah setengah jam adalah. Hah? Adalah. Nah. Ini bahasa Arab aja. Jadi dibungin ini rukunnya aja dipakai. Nah, bila hendak ceramah bahasa tundong jumahat kena ceramah setengah jam kah sejam kah. Tanya orang belikan dulu. Faslun hadza faslun syurutul khutbatain syarat khutbah syarat 2 khutbah asyaratun 10 lahan lete adalah syarat khutbahnya kena harus dipaham lete adalah sini kena harus paham si pendengar harus mengerti si pendengar adalah kena lihat artinya syarat ini bila kada terpenuhi kada sah khutbah nih. Syarat khutbah asyaratun 10. At-taharatu anil hadatsain. Suci dari 2 hadas. Al-asghar, hadas kecil, wal akbar, hadas besar. Itu syaratnya. Jadi si khatib harus suci daripada hadas kecil dan hadas besar. 1. Yang kedua wat-taharatu anin najasati, suci daripada najis. Bitsaub, pada pakaian, wal badani badan wal makani dan tempat. 2 syaratnya. Nang ketiga wasatrul aurati, menutup aurat. Jadi hatib saur handap waktu mahutbah saur handap kada sah. Amun di luar misalnya saur handap ada apa-apa. Paling orang hal yang memakai kadenya. Kemudian wal qiyamu alal qadir, berdiri atas orang nang kuasa. Jadi kalau kada kuasa bang, bagi nang mampu berdiri, bagi nang ada mampu, ayo berduduk. Ini hatib tatarima sudah. Tatarima undangan jadi undangan mahutbah tatarima. Amplopnya 1 juta. Sayangannya di julung lain. Hatan upnama.
Aya apa? Diangkut pakai ano. Boleh lah neta. Boleh aja. Bagi nahakon. Kan bagi na atas na mampu aja. Amun kada mampu garing misalnya berduduk. Sahaja. Kada kau berduduk, berebah. Seandainya tuh. Kemudian wal julusu bainahuma, duduk antara dua khutbah. Fauqa tuma'ninatis shalah, melebihi tumakninah dalam sembahyang. Melebihi tumakninah dalam sembahyang. Nang ana dah. Ya nang Bilal baca Allahumma salli wa sallim wa barik wa azim wa karim. Ya Allah. Nah itu. Wal muwalatu bainahuma, bersambung antara dua khutbah itu. Artinya itu mualat tuh bersambung deh, berturut-turut tuh bersambung. Jangan mengopian dulu. Imbah khutbah tundong pertama, kita mengopi-ngopi dulu ya. Beberapa jam. Hanya khutbah kedua ada sah khutbah itu. Wal muwalatu bainahuma wa bainas shalah, bersambung antara dua khutbah, wa bainas shalah, tidak antara sembahyang. Artinya kalau sudah tuntung khatib itu nang apa nang Allah ya'lamu ma tasnaun ya khatib. Bilal itu jangan lambat-lambat, Bilal itu langsung qamat saja. Jadi seiring Bilal itu qamat, khatib turun pada mimbar, nah langsung ke Pak Imaman. Langsung Pak Imaman, nah itu. Jadi udah itu nang bagusnya. Itu nang bagusnya. Jangan nang saat nang bejujuungan jadi imam dulu. Saat tuntong kamat Bilal, pian beberapa jam bejujuungannya. Kalau putus mualat, pas biasa khutbah. Nah, amploknya kada bertambah-tambah. Matinya di kalimat itu apa aja dia bilang? Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yakhtubu faqad lagaut. Artinya napa? Bila ikam bersuara lawan kawan ikam dihiga ansit ikam berenai. Wal imam yakhtubu, imam hartan mahutbah. Nah, itu satu isyarat. Seorang nang jadi khatib itu orang nang sanggup jadi imam. Bahkan abdalnya inya nang imam. Itu abdalnya tuh. Kemudian, nah lihat wa antakuna bil arabiyah, bahwa adalah khutbah dengan arabiyah, bahasa Arab. Nah, malahan syarat lagi. Jadi khutbah itu di sini maksudnya rukun khutbahnya bahasa Arab. Wa antakuna, dan bahwa adalah khutbah maksudnya rukun khutbahnya kayak alhamdulillah itu rukun khutbahnya bil arabiyah dengan bahasa Arab. Jangan diganti-ganti dengan segala puji bagi Allah. Kemudian wa an yusmi'ahuma arba'in, bahwa memperdengarkan dia huma akan kedua khutbahnya, wa an yusmi'a, bahwa memperdengarkan si khatib huma akan kedua khutbahnya arba'in, 40 orang. Jadi 40 orang di muka ini mendengar. Jadi syarat sah khutbah itu didengar. Sekali lagi, syarat sah khutbah itu didengar oleh jamaah 40. Kadada syarat sah khutbah ini dipahami, kadada. Ini ada orang bersuara, wah sembiang dibungin pelalu aja, Jumat nanti ada paham aja bahasa Arab aja. Nah, ada bersuara itu orang. Jadi ada orang lagi sembiang kabungin ini Jumatan apa, ada paham aja khutbah bahasa Arab aja. Nang bersuara itu tuh ndak mesti tulak ke akbar, ndak mesti kemana nang guring mengaruh juga sembahyang kalau apa hatibnya beberapa jam khutbah apa. Nah handap nih aja gen, kau dosa nang panjang ceramah, nah handap aja gen, ya tuh guring aja. Nah handap,
Sawat aja guring, melaran di sa 5 menit guring. Wa antakuna kulluha fi waktu zuhri, dan bahwa adalah khutbah itu kulluha seluruh khutbah fi waktu zuhri pada waktu zuhur. Nah, habis paham ya kalau lah, paham lah. Nah, kemudian faslun alladzi yalzamu lil masjid arba'u khisal. Besok, malam besok, Selasa, Rabu, Kamis. Di banyak ya itu membaca pulang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam ini malam? Oh berarti berarti hari Jumat ini, Jumat terakhir lah Ramadan lah. Jumat terakhir Ramadan tuh kita baik anak sembahyang mengqadha sesuai para tokoh-tokoh Alawiyin. Mulai zaman Syekh Abu Bakar bin Salim Sahibu Inat pada tuan daripada Habib Umar bin Hafid. Jadi bila Jumat terakhir tuh, jadi dikada sembahyang tuh, mulai subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Jadi Jumat ini nih